Cześć. Dzisiaj powiem kilka słów na temat shuffle. Jest to rytm, który również bazuje na podziale triolowym i ma swoje korzenie w muzyce bluesowej i jazzowej. Nauczmy się rytmu shuffle od podstaw. Zacznijmy od bębna basowego, grając ćwierć nutami na raz, dwa, trzy, cztery. Dodajmy teraz do tego hi-hat na dwa i na cztery. Teraz dodajmy werbel na 2 i na 4, czyli skopiujmy to, co robimy hi-hatem. Na koniec dodajmy talerz, partię talerza, graną w podziale triolowym. Gramy triole ósemkami. Teraz z naszego podstawowego rytmu na talerzu, czyli z tych trzech triol, jakby opuśćmy granie środkowej nuty. Grajmy tylko pierwszą i trzecią nutę z trioli. I zagrajmy teraz cały rytm. Na koniec skopiujmy partię talerza i grajmy ją na werblu, pamiętając o tym, żeby akcentować 2 i 4. Tak brzmi nasz podstawowy rytm shuffle. Tylko od naszej inwencji twórczej zależy to, jak urozmaicimy ten rytm shuffle. Pomimo tego, że shuffle ma swoje korzenie w muzyce bluesowej i jazzowej, jest bardzo często wykorzystywany w muzyce rozrywkowej, w muzyce popowej, w muzyce R&B, nawet w muzyce rockowej.